Akashbani Imphal Moirangthem Ibehaibi na pau pajari. Ukhrul Zilla ki khongchat lairiba Mukhyamantri Yumnam Khemchana ngasi numit yungba matungda Ukhrul gi DRDA holda mafam adugi miyamgi luchingbasin amasung civil society organization singi mihilsinga wari sanakhre. Thauramduda wa ngangbada Mukhyamantri na Imphal Ukhrul lambida security escort piragani haina thajaba piki. Haujik ngahaki mamangda Mukhyamantri na Ukhrul Saharda rigid payment semgaliba du yengsinki. Mukhyamantri Shiroi Khulda Shiroi Heritage Project haudoknaba haujik lambida leiri. Madugi mamangda Mukhyamantri amasung mahaki kangbuna Ukhrul Saharda thunglabada mafamdugi miyamna natki phijol setuna harau tayamna oki. Ukhrul chatpagi lambida Mukhyamantri na Imphal Ukhrul lambigi sangkai khulda panduna khunjasinga wari sanaki. Mafam adugi nupi singna khungang aduda thaknaba afaba ising phangdabi awaba konbinaba Mukhyamantri da taksinki. Mukhyamantri na chu Imphal de hek halakpaga isingi awabadu konaba thabak mangjil thana lakhatkani haina thajaba piki. District headquarters chatpagi lambida Mukhyamantri amasung mahaki kangbubu thawai kuki khulda miyamna harau tayamna oki. Social media da thagatpa warol amada Siri Khemchana hai mausagi chatnabi mawongda harau tayamna okliba aduda tongan ba jati kanglupsingi marakta thajanaba pokpagi mami tai. Makna hai ing tapa amasung security amu hanjilhanabagi maikeida aikoi khongjil yangna changsili haina makna thajai. Mukhyamantri na Ukhrul Sahar yogadaba kilometer 15 rom watingaida leiba Rambha khulda chatuna National Highway 150 Ukhrul Kohima Road yauna mafamduda paikhaliba National Highway project singi thabak yengsinki. Thabak sing adu khumang chauksinba ubada apenba phongdokladuna Mukhyamantri na hai lambi asina tangai phadana nungtigi changba potlamsing amasung miyanggi chatok chasinda maru oiba lifeline ama ohelagani masina raija asiki senmilon phagalhanbada achogo mateng oiragani. Mukhyamantri ki khongchat aduda MLA sing amasung awangba thaki official sing loinari. Sangbidan chamaga taruk lak suba semdokpagi ek 2022 Nari Shakti Bandhan Adhiniyam ngarangdagi chatnaba hore. Ing kumja 2022 da sanction ek adu pass tokibani masina National Capital Territory of Delhi yauna Lok Sabha amasung Vidhan Sabha punamakta apunba sitki saruk ahum thokpagi ama nupi singidamak rotational reservation piri. Parliamentary Affairs Mantri Kiren Rijujuna hai hana sana handana matam sangnadagi panduna lakliba Nari Shakti Bandhan Adhiniyam ain asi thabakta onthoknaba notification thokre. Siri Rijujuna paumisingda hai masi hojik chathariba thorang asigi saruk amani makna birodi singda wafam asi rajnitigi wafam hendanaba taksinki. Lok Sabha amasung Raija amadi Union Territory singi Vidhan Sabha singda nupi singi sit khaktuna thamnaba bill ahum hojik Lok Sabha na makhatana khanari. Bill sing adudi 131st Amendment Bill 2016, The Delimitation Bill 2016 amasung The Union Territories Laws Amendment Bill 2016 ni bill ahum asi ngasi nungtil vote longnagani khananainaba aduda saruk yaraduna DMK gi ke Kanimorina bill sing asibu yaningdaba phongdokladuna hai nupi singi sit khaktuna thamnaba ain 2022 da pass tokhiba adu kendrana notified tawre haibasi laibak thibani. Masigi matangda hojik khanadringaida khongthang asi lokhalakliba karigino haina mahakna hangki. Congress ki Shashi Tharoor hai nupi singi sit khaktuna thambagi matangda leibak asigi rajniti dol punamangna sagatuna leiriba tanja adu ngasini. Mang hai ing 2013 gi mikok thiba masung delimitation da yumpham oiraga sangsad ki sit masing hengatpaga mari leinhaliba asi nungnang ningai ni. Hojik khananenaba makha chathari. Shri Hari Banspu thangna humlak suba tangyu ina Rajya Sabha ki Deputy Chairman khankre mahakpu yetnaba leitana khanki. Rajya Sabha ki luchingba JP Nadana Shri Hari Banspu Sabha ki Deputy Chairman oina khannaba motion adu pukhalaki. Shri Hari Banspu humlak suba oina Rajya Sabha ki Deputy Chairman khalakpada Pradhan Mantri Narendra Modi na nungaiba phongdokre. Mizoram da hokiba numit tari ni asida police na anti-narcotics operation chathabada lupa koti tari longi mamal oigadaba heroin amasung methamphetamine tablet zila anidagi phare. Warol amada police na hai April 10 dagi 13 phawba chathakiba operation aduda Myanmar macha mari yauna mi nipan phaki. Pauloi jare.